Amen. Napesi yo shalom na kombo na Yesu. Isi kauza opesa pe voisin. Shalom. Tika ngolu na Nzambe ezali likolo na yo. Tovandi na kombo na Yesu. Napesi merci na Nzambe. Napikia Mungu asante. Nzambe malamu. Mungu mwema. Oya batelaka pe asungaka. Oya anachungaka. Oya pesaka kimia. Anakuwa analeta salama. Oya bikisaka maladi. Anakuwa anaponesha magonjwa. Oya silisaka ba problem. Anamalizaka mamambo. Nzambe apesaka kimia. Huyu Mungu analetaka salama. salama. Mutambukila kokina kopesa te. Yeye mtu dunia sisi kuleta. Mungu na Yesu alokumu nesiko yo. Na hata jina kipewe apesa yo kimia wakopesa mtu amukili te. Akupatie kimia aweze kupatia mtu dunia. Apesa yo kimia umunga ngakopesa yo te. Akupatie kimia hata mganga sisi kupatia. Apesa yo kimia au baparents bakopesa yo te. Akupatie kimia wazazi aweze kupatia. Restaurer vie na yo na arekebishe maisha yako. Loboko na Yeza likolo na yo. Mkono yake iko juu yako. Nzambe ko lukene isiko yo. Mungu anakotafuta pa hifadhi. Amoni sama na vie na yo. Ajionekanishe maishani mwako. Akata makambo na yo. Akate mambo yako. Ata makambo ngo umeli. Ata mambo na kawia. Mambo na Yeza solution. Jina yake inakuwa jibu. Akata makambo umeli. Ata mambo na kawia. Justice Nzambe. Na haki ya Mungu. Esuka kakaka kokokisama. Inakuwa inatimizika paka. Ngine bisoke Nzambe. Napenda kuambia sema Mungu. Yenda sana justice asuka. Yeye anakuwa na haki za mwisho. Ngine bisayoko Nzambe. Napenda kuambia sema Mungu. Yenda sana solution asuka. Yeye anakuwa na jibu ya mwisho. Na problème oso tungisa vina. Mambo yanakuwa yanangamiza maisha yako. Kalela Nzambe. Umangalilie Mungu. Koza lokola ndoto. Itakasa ndoto. Eza lokola pongi moko lali. Itakasa usingizi mwana lala. Ngo sutuka makamyo se change. Wanafushi tuka mambo yatabadilika. Na pesi pe merci na pasteur Camille. Tumpige tena mchungaji Camille akisante. Na pesa biso opportunité na kwa kutupatia tena hii muda magharibi za leo. Nzambe apambola yo mona ba sacrifice osali. Mungu akubariki tena akupatie tena hata aone ile makazi yako unajipana. Na ba sacrifice wa. Akulipe kwa matoajo tunaifanya. Nzambe za malamu. Mungu uko mwema. Nzambe alingaka. Mungu anapendaka. Mtu amipesa kama. Ule mtu anajitoaka. Mtu amipesa kama mubimbe pa Nzambe. Ule mtu anajichoa mzima kwa Mungu. Nzambe atalaka ba sacrifice wana. Mungu anaonaka matoaji yake. Nzambe afutaka. Na Mungu anakuwa analipa. Na ngina ibisa yo. Napenda kwambia. Ibisa voisin na yo. Ambia jirani pembeni. Nzambe afutaka. Mungu analipaka. Nzambe afutaka malamu. Mungu analipaka mzuri. Justice Nzambe. Na haki za Mungu. Ezaka justice moko absolue. Inakuwa haki moja ya kweli. Soki Nzambe atie justice na makambo. Kama Mungu anaweka haki yake maisha yako. Hata watetezi wanakuwa 100. Nzambe salobaki. Mungu achasema tu. Kako ya lobi. Ila achasema. Eko kisama na vina. Tatimizika maisha yako. Na nginaibisa mtu moko na. Napenda ndiye mtu wa magharibi ya leo. Esengo sila una motema. Furahi kumalizika moyoni mwako. Hakuna mambo. Hata ningozomona pasi nilekina motema. Hatuna vile mateso yanapita moyo. Sana confiance en Nzambe. Kwa natumaini ndani ya Mungu. Uziba pasi na yo. Unapaiba mateso yako. Pesa ngo sous forme adoration. Uipatie namna ya maabudu. Yebisaka Nzambe ke. Umwambie Mungu ya kwamba souffrance unazomona. Mateso yanakuwa naona. Elekinga. Inanipita mimi. Meleki kombo na yote. Haipite jina lako hapa. Ngina yebisa mtu azo souffrir na maladie. Na pia mbia mtu mwenye anagonjwa. Nzambe yebisi biso ke. Mungu anatuambia ya kwamba yende aza Jehova Rafa. Ndio anakuwa Jehova Rafa. Hata maladie nini? Hata magonjwa gani? Nzambe capable ku. Mungu anaweza kuponyesha. Na ngina yebiso ke. Napenda kuambia kwamba Job na hata Ayubu asufra ki Bible lobi. Biblia inatuambia misuni na yeba na iko kukoya. Hata mnyama ya kumuliza yake kunaanguka. Unakia paka mifupa. A plein Job. Na hata vidonda vya Ayubu. Azako se gratter. Anakuwa anajipalula. Na ndenge moko donc azola la pongiti. Namna ya nguvu sana sikuwa na usingizi. Menasuka. Na mwisho ya yote. Job alobaki. Ayubu alisema. Mon rédempteur est vivant. Hata mwokozi wangu anakuwa mzima. Atalamuka wa mwisho. Ngina yebiso lelo. Napenda kuambia wewe. Mtu uzako souffrir. Wewe mtu anateseka. Mon rédempteur est vivant. Mwokozi wako ni mzima. Il s'élèvera le dernier. Atalamuka wa mwisho. Passer le kakonzi. Hasta acha mateso pita imani yako. Akotika te problème la totina suka. Hasta acha mateso kuvale paka mwisho. Na ngina yebisa mtu moko. Nafaambia mtu mmoja. Sango ya souffrance na yo. Na hadisi ya mateso yako. Etamboli monde tie batu azoyeba. Ya mzee watu wanakuwa wanaimba. Tina mboka musika. Na hata ichamba. Bazolo bazali susu na moyen. Watu wanasema na tena na kitu. Ozwaka bapeli susu te. Hawakuitake tena. Metambo zalaki na moyen. Wakati ulikuwa na kitu. Telefone ozalako za na kimia te. Simu yako ilikuwa na kitu. Tango so babandai ko benga yo. Wakati ulikuwa na kuicha. Tango so ba demande wana ko senga. Wakati ulikuwa na kuomba. Leo
lelo se retrouver leo najikuta ozana eloko te appel pe esili na hata mwito namalizika. Merci même si appel esili. Asante hata kama mapita tena. Nafia kuambia kwamba Jérémie 33:3 na Yeremia sura yake 33 anatuambia alobi invoque moi, asema uniite je te répondrai, takujibia. Akolo ayebisio lisusu ke anakwambia tena j'annoncerai des choses cachées, takwambia vitu vyenye fichama, makambo yebate mambo ya kufamia. Alobi akolakisa, anasema atakwambia hayo okola confiance na yoze panza ile tumaini yako kwa Mungu. Ilanda telefone na Nzambe, nafuata paka simu ya Mungu, uzo telefone na watu wa mokilite, usiwezi watu wa dunia, parce que appel à Nzambe, kwani mwito ya Mungu eza changement na vie, inakuwa mabadiliko maisha yako. Na mwito ya Mungu eza restauration totale, inakuwa rekebisho ya kweli. Nzambe restaurer kama Mungu anakurekebisha leo, mtu abanda sekolovi, ule mtu anakuwa kucheka jana akoma mtu na se atakuwa kichwa chini, peut-être barabara banako leka kwa kuchela yeye alikuwa anapita ndio kucheke, akoshange, atabadilisha njia, akomole kanzela mususu, ataanza pita njia nyingine, change barabara, anabadilisha njia soni juu ya haya, soni juu ya haya, change côté, anabadilisha njia. Wewe la ferme, wewe kwa tunahakikisha avec ton Dieu pamoja na Mungu wako tu vas réussir, utaweza. hata nenge hata namna gani tu vas réussir, utaweza pata. atola la kana pongi tena, unataka usingizi usiku, akopeso pongi, Mungu atakupatia usingizi. Un jour pour toi bien-aimé, kuna siku moja juu yako, un jour pour toi, kuna siku moja juu yako. Yesu Kristo ata solution ba problème, jibu ya mambo, ata solution asuka, jibu ya mwisho, akokiko condamné yo, watazima la kukupa kwa binyo so, wanapenda kusema sana moya suka, mais unakuwa na tamko ya mwisho. Le Seigneur Jésus, ni Bwana Yesu, ce qui a déclaré pour la vie na yo, atasema juu maisha yako, autant ennemi a lobi, hata adui anasema ekoleka lokola sala libata, itapita saa hata mabawa ya bata, kwani Yesu Kristo lui le décideur de ta vie, yeye ndio anakuwa kubeba mipango kwa maisha yako. na lingine ye bisole loko, napenda nikwambie leo ya kwamba oya non église kuya kwa kanisani ezalaka pamba te, haikuweka ya bure, surtout na basemaine na hata diable azako pesa bana Nzambe, na wakati tena anapatia watoto wa Mungu incrédulité ya kobondela na kutokutambua wala kutokuomba, parce que yebike na semaine soko telemi, anajua katikati ya juma ukasimama, kama soko telema mambo yako utasimama, yebike dimanche, anajua siku ya Jumapili bayaka na bango, watu wote wanaenda sana batao Nzamba visitaka na kwa wakati Mungu anakuwa na pesa watu negligence akoya kobondela, anapatia watu ile mbuvu, mais yo lokolo ye liboso na Nzambe, lakini kwa mbele ya Mungu Nzamba kota makambu, Mungu ndiye kwa mambo yako. Nzamba pesa yo kimia, Mungu akupatie salama na kombo na Yesu, jina la Yesu Kristo. Yango tozokende na makomi na biso ya lelo, tunaenda kusoma maneno letu la leo, tozo parler sur offrande de grand prix, tunakuwa tunasemezea sadaka ya bei kubwa. Tozotanga na mokanda na biso ya Jean, tutasoma kitabu yetu ya Yohane chapitre 12 sura yake ya 12 premier au 9e verset, kwanza mstari ya kwanza mpaka mstari ya 9. Amen. Jean chapitre 12, nous commençons par le premier verset jusqu'au 9e au nom puissant de Jésus. Amen. 6 jours avant la Pâque, Jésus arriva à Béthanie où était Lazare qu'il avait ressuscité des morts. Là on lui fit un souper. Marthe servait Lazare, était un peu et un de ceux qui se trouvaient à table avec lui. Amen. Marie ayant pris une livre d'un parfum de nard pur de grand prix, oignit le pied de Jésus et lui essuya les pieds avec ses cheveux. Et la maison fut remplie de l'odeur du parfum. Un de ses disciples, Judas Iscariote, fils de Simon, celui qui devait les livrer, dit: pourquoi n'a-t-on pas vendu ces parfums, 300 deniers, pour les donner aux pauvres? Il disait cela, non qu'il s'est mis en peine de pauvre, mais parce qu'il était voleur, et que tenant la bourse, il prenait ce qu'on y mettait. Mais Jésus dit: laisse-la garder ses parfums pour le jour de ma sépulture. Vous avez toujours le pauvre avec vous, mais vous ne m'avez pas toujours. Amen. Une grande multitude de Juifs apprirent que Jésus était à Béthanie et s'y vinrent, non pas seulement à cause de lui, mais aussi pour voir Lazare qu'il avait ressuscité des morts. Parole du Seigneur. Amen. Amen. Tuchapie la Mungu mikono. Jean a présenté biso. Na Yohana anatutambulisha sisi. Alebi ezalaki 6 jours avant la Pâque. Asema ilikuwa masiku 6 mbele Pasaka ifike. Ezalaki 6 jours.
ilikuwa masiku to 6 panke ekoka mbele pasaka ifike, e na paka wana nde Jésus alingaki azala livre. na ile pasaka ilipeleza Yesu auzishwe. Jean zoyebisa biso Yohana anatuambia Jésus ase retrouvaki na Betani Yesu alijikuta Betania, esika Lazare azalaki. pafasi Lazaro alikuwa. Lazare oyo ya resusitaki ye. Lazaro ule alimfufula katika wafu. Mais Marc na Luc Na hata Luka na Marko bazoyebisa biso wanatuambia esika bainvitaki Jésus pafasi balimwita ezalaki Yesu epai ya Simon le lépreux. ilikuwa kwa ule Simoni wa kukoma. Esika muto Yesu Ule mtu Yesu abikisaki ye na lèpre alimuponesha kwa kukoma, comme reconnaissance. na hata jo Mais utambulisho abinvitaki Jésus epai na juu ye. alimuita Et wala Lazare aussi na Lazaro vile azalaki naye wana. alikuwa pale. Marthe na Marie Martha na Maria bango nde bapreparaki wao ndio walikaribia hata bazalaki pale wana na Jésus. walikuwa pale na Yesu. La Bible nous dit Vinatuambia Marie na hata Maria tango basilisi kolia, wakati wanamaliza kula, Marie aye Maria akakuja na parfum moko ya grand prix na hata manukato moja ya bei ya kabisa valeur ya bei sana, aye nango akakuya nayo aye ko apasoli molangi akapasula chupa asopi yango na makolo ya Yesu. akaimwanga miguu ya Yesu. Yesu azalaki na Lazare. alikuwa pamoja na Lazaro, Lazare oyo Yesu asekwisaki. na ule Lazaro Yesu alifufula. Marthe azalaki na Lazare. Na Martha alikuwa na Mais Lazaro, Marthe na hata Martha susi na ezalaki toujours na hata buchungu yake alikuwa paka abongisa biloko ya kolia, atengeneze vitu ya kula, asokipe na makambo ya mokili, angalie mambo ya dunia, atala babiloko eza baaccessoire. angalia vitu vile vya sipo bei. Mais Marie Lakini Maria susi na ezalaki ayeba secret toujours ya royaume. na shaka yake ilikuwa aojue paka hata mambo siri ya C'est ufalme. pourquoi Malik bazolobaki elle était toujours Ndio kwa maana Luka na Tobias alikuwa na paka se ya makolo ya Yesu kwa Kristo. miguu ya Yesu Kristo. Yesu Kristo Tango azalaki na se na moi, wakati alikuwa duniani, Bible ezoyebisa biso ke inatuambia kwamba akutanaki na 3 morts oyo abikisaki bango. alikutana na watu wafu watatu wala alifufula. Premier mort Na mfu wa kwanza ezalaki la fille de Jairus. alikuwa ni mwana wa Yeurisi. Yesu abikisaki ye, Yesu alimponesha, asekwisaki ye plutôt alimfufula na ndaku na bango. mu nyumba yabo. Balobi ayaki epai Yesu Banasema alikuwa kwa Yesu osiplie Yesu, kumuomba Yesu, ayebisi ye ke anamwambia ya kwamba mwana na ngai mtoto yangu asi akufi. ashafariki. Batu nyonso bayebi ke Batu wote wanajua ya kwamba mwana wana akufaki. ule mtoto alifariki. Yesu Kristo Yesu Kristo mpona mwana wana juu ya ule mtoto Yesu atelemisaki ye, Yesu alimsimamisha, asengaki bapese kolia, alimuomba bapatie chakula, alobi bopesa ye anasema kolia, mumpatie mai na vyakula, kolia. mai na chakula. Yesu Kristo Yesu Kristo veuve de Nain na hata mchane wa Naina bazalako mwana ne azalaki kati ya cercueil, na mtoto wake alikuwa ndani ya sanduku, bazokende kokunda ye ndio naenda kumzika, nde bainforme Jésus banampatia hata Yesu mpona mbaba mwana ya veuve. juu ya ule mtoto mchane. Yesu atelemisaki cercueil, Yesu alisimamisha hata sanduku, abengaki alobi alimuita telema. asema simama. Troisième mort Na kifo ya tatu ezalaki ya Lazare. ilikuwa ni Lazaro. Mpona Lazare, Juu ya Lazaro, Lazare akufaki Lazaro deja, alikufa asali zamani, 4 jours anafanya siku 4 solo, harufu, akomi décomposé. anaanza tena Mais Yesu tango ayaki epai na ye, lakini Yesu alikuwa kwake. Yesu alobaki aza kolala. Yesu alisema iko na lala. Mpona Lazare, Juu ya Lazaro, Yesu alobaki badelie Yesu Lazare. alisema wamfungule C'est Lazaro. pour te dire Yesu kukwambia Yesu Kristo Yesu Kristo aza solution ya nyonso. anakuya jibu ya yote. Soki kolia na ndaku na yo Kama chakula mnyumba yako ezangaki, ulipusa, Yesu aza capable Yesu ana mamlaka apesa kolia. akupatie chakula. Batu bazomona ke suki Watu wanaweza oza wanamalizika lisusu na moya kovivre hauna tena na te. mambo ya kula tena maisha Yesu yako mbaya. Kristo Yesu Kristo oyo aza bilei ule anakuwa chakula, aye epai na yo anakuya kwako akopesa yo kolia. atakupatia vyakula. Yesu Kristo Yesu Kristo ata mutu akufi hata mtu basi anafariki bakundi ye basha mzika aza na prison eko na mgereza kati ya cercueil. ndani ya sanduku. Yesu Kristo Yesu Kristo atelemisaka cercueil. anasimamishaka yango nalingi sanduku. nayebiso lelo Nikwambie leo cercueil nyonso bakangi sanduku ye yote balikufunga se ndani, retrouve oza na kati ya cercueil, unajikuta kwa msanduku, ozoyoka baétouffement unasikia bado kwa moye vila eza te namna utoka na butu inako. moye olala eza te Namna ulala parce que inako. oza na kati ya cercueil. Bado unafanya ya sanduku. Nazodeklare lelo Nakwambia par le leo, nom de
Jésus. Mujina la Yesu Sortez Kristo. nyonso bakotisa yo. Balikuindisha. Ozobima na kombo na Yesu Ukunatoka Kristo. mujina la Yesu Kristo. Ozobima na kombo na Yesu Kristo. Ukunatoka mujina la Yesu Kristo. Sortez nyonso. Sanduku yote. Bakotisa Ile yo. balikuindisha ndani. Ozobima. Ukunatoka Kombo na Yesu. mujina la Yesu. Ezotelema lisusu. Ukunasimama tena. Ezala bakunda mbongo na yo. Sika makuta Mbongo na yako. ezobima. Makuta yako Par le nom kunatoka. de Jésus Mujina la Yesu Christ. Kristo. Nalikina yebisa mutu Nataka moko. mtu mmoja. Azoyoka solo Ule ya anasikia kufa. harufu ya mauti. Vivi eza lisusu Wanasema te. maisha yuko Balebi tena. du sang déjà. Wanasema natoka Moyo harufu. utapusa na pembeni Namna eza mtu te. akusogea Nalikina inako. yebiso ke Hapana, nikwambia Yesu kwamba aza capable Yesu ako na ya mamlaka kusekuisa ya kukufufua. Yesu ekufa Vile na vitu zoto na vilikuwa yo. mumwili Yesu yako. aza capable Yesu ako na ya mamlaka kusekuisa ya kufufua. Oyo espoir Ile esila. mtu asina na Yesu aza tumaini. capable Yesu ako na ya mamlaka kusekuisa ya kufufua. mariage ekufa. Hata ile ndoa Yesu aza ilifariki. capable Yesu ako na ya mamlaka kusekuisa ya kufufua. Yesu ekufa. Ile biashara ilifariki. Yesu aza capable Yesu ako na mamlaka ya kusekuisa ya kufufua. sante oyo Ile esila. afya Yesu ishamalizika. aza capable Yesu ako na mamlaka ya kusekuisa. ya kufufua. Mambo eza Ile mambo impossible. ile haibambike. Yesu eza impossible. Yote inakuwa ya Eza nguvu. possible liboso ya Inawezekana Mungu. kumbele ya Parce que la Mungu. mort de Lazare Kwani kifo ya ezalaki Lazaro mpona gloire ya Nzambe. ilikuja cha utukufu ya Na Mungu. biso lelo Hapana, niambie mtu souffrance na pale. yo Mateso eza mpona yako gloire ya Nzambe. inakuja juu ya utukufu wa Souffrance Mungu. ozomona lelo Mateso unaona eza leo mpona gloire ya inakuja juu ya Nzambe. utukufu ya Lobi Mungu. batu Kesho batémoigne watu bashuhudie ke ya solo ya kusema Nzambe ya kweli azali. Mungu yuko Parce que hapo. mpona Lazare Kwani juu ya Lazaro akimaki solo walikimbia harufu. alobi azolumba solo Wanasema anatosha harufu. solo ya mabola Harufu hata harufu ya mtu maskini. azolumba solo Anatosha harufu solo ya sterilité ya kutokwa na msala. azolumba solo Anatosha harufu solo ya celiba harufu ya batu bumbalata. akomokima yo Watu wanaweza me kukikimbia. Yesu Kristo Lakini Yesu aketi na anaenda cimetière paka na kumakaburi. alebisi Lazare Panamwambia Lazaro, elema simama. ntango Lazare azoya na basinga Wakati Lazaro ako na nalingi makamba. nayebiso Jésus Nataka Kristo kuambia Yesu Kristo aza solution eko jibu. nalingi nayebiso Nataka Yesu kuambia Yesu alobi je suis venu anasema mimi nikuya libérer les captifs. kufungula wafungwa. Lazare azalaki captif Lazaro kwacha azalaki na kufungwa. bachaine Alikuwa mbiololo. bachaine liye Bacha mfunga naye funga. Lazare apusa na Kama eza Lazaro te asogea Lazare kueko. atelemi fixe. Lazaro anasimama. Yesu ordonné Yesu anaruhusu. alobi teliele Anasema na pokwa mfunguleni. lelo Magharibi ya leo. nyonso azalaki Mtu wote enchaîné alikuwa shafungwa. c'est déclaré par le nom de Nikunasema Jésus mjina la Christ Yesu Kristo. soit délié au nom de Funguliwa Jésus mjina Christ la Yesu Kristo. soit délié au nom de Funguliwa Jésus mjina la Yesu Kristo. soit délié au nom Funguliwa de Jésus mjina la Yesu soit Kristo. délié au nom Funguliwa mjina la Yesu de Kristo. Jésus nyonso bashene ekangaki Milolo ilikufunga. liboso te Haukuwa unaendelea mbele. sang de Jésus Mjina la Yesu ozozala Kristo. délié au nom Huku de Jésus nafunguliwa mjina la Yesu. ezala bambongo na yo Ukuwe na makuta yako. bakangoki yango na sika Balifunga kumakamba. bakuki yango na sama Baleweka mjina ozala bulongo. sante na yo Ukuwe afya yako. okaki yango na zambi Baliuzisha hata na mpori. zambi ténèbre Hata msoko ya Au nom de giza. Jésus. Nakwambia mjina la nyonso Yesu. ebungisaki Yote ilikuwa napotesha. ezonga lelo au nom de Niruzie Jésus leo mjina la Yesu lokola Kristo. yesu asekwisaki Vile Yesu Kristo kata arudi alifufula Lazaro. asekwisa biloko no Afufule nyonso vitu vyako leo. oyo ekufa Ile ilikufa. yesu asekwisa Yesu afufule. nyonso oyo ozanga Ile yote ilipotisha. ozoluka na pasi Unatafuta mu mateso. ozosufrir Unateseka. me yesu ayebisi Lakini bango Yesu anawaambia, alobi bodelie anasema mumufungule. bodelie ye Mumufungule. ayebisi ye botika Anawaambia kendo mumwache sasa azala aende. libre Akuye yango huru. nazoloba lelo Nasema leo est venu libérer les Yesu alikuwa captifs kufungula watu ezala wasafungwa. prison ya ténèbre Ikuye dunia ya ezala prison kufunga. physique Ikuye hata ya ezala kiroho. bazobongisa Ikuye balikuwa parce que banatengeneza. na Pâques Ikuye juu ya Pasaka. balibraka batu Balikuwa banatoa watu Pâques mupasaka. basalaka basacrifice Banatowaka. oyo okozala Me sacrifice wewe ya hautakuwa mutu. matoaji ya mtu, hapana. okozala sacrifice ya mutu te. Hautakuwa matoaji ya Parce que mtu. Yesu Kwani Yesu esi asekwa ashafufuka mpo yo ozwa bomoi na anakuja wewe upate uzima. mutu nyonso akoluka yo Mtu anataka kutafuta. aluka na yesu Atafute kwanza Yesu. soki azwi yesu Kama napamba Yesu, bongo asimba vi na yo tunatamamaza maisha yako. yesu kristo Yesu Kristo. azoyebiso lelo koyeba Tunakwambia leo eloko usiogope kitu. aza na solution ya vi na yo Eko maisha yako. Luc 7:16 Na Luka sura yake ya 7 mstari ya 16. Luc chapitre 7, le 16e verset. Nous lisons au nom de Jésus-Christ. amen La Bible nous dit ceci. Tous furent saisis de crainte
Et ils glorifièrent Dieu, disant, un grand prophète apparaît parmi nous. Et Dieu a visité son peuple. Amen. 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 Soki tobandi na partie de 14e verset. Tukaanza pa sura yake ya 14. Banana 14. Tunaanza pa sura yake ya 14. Luc chapitre 7. Nous commençons par le 14e verset en descendant au nom de Jésus. Amen. Il s'approcha et toucha les cercueils. Ceux qui le portaient s'arrêtèrent. Il dit, jeune homme, je te le dis, lève-toi. Et le mort s'assit et s'est mis à parler. Jésus les rendit à sa mère. Tous furent saisis de crainte et ils glorifièrent Dieu, disant, un grand prophète apparut parmi nous et Dieu a visité son peuple. Amen. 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 Veuve de Naïn. Na ule mchana wa Azalaki Naina kana mwana moko. alikuwa tuna mtoto mmoja, Mwana moko ndiye zake espoir. na mtoto mmoja alikuwa tumaini yake. Mwana moko ndiye azalaki avenir na. Mtoto mmoja alikuwa kesho Arrive yake. que mwana wana kufi. Bana Biblia tumesema mtoto Mama anazaki anafariki. na souffrance à monter. Ule mama alikuwa na buchungu moyoni. Azolela. Analia. Batu bayokeli mama wana mawa. Watu wanamsikia yule mama huruma. Biblia lobi. Biblia inasema Yesu Kristo. Yesu Kristo Azalaki na ville. alikuwa na Na mtawi. ngine biso lelo. Nafia kwambia leo Yesu aza na ville. Yesu Kristo kwa mtawi. Yesu aza na ville. Yesu Kristo kwa mtawi. Azoluka yo. Eko na kutafuta. Esika nyonso. Bafasi Yoko yote. no ekangama. Vitoko bilifungiwa. Sante na yo kufa. Hata Atelemisa yo lisusu. asimamishe Biblia tena. lobi Yesu Biblia apusa. inasema Yesu anasogea. Ayebi ete. Anamwambia Atelemisi cercueil. anasimamisha sanduku. Toucher cercueil. Anagusa sanduku. Ngina biso toucher ya Yesu. Nafia kwambia kugusa kwa C'est un Yesu. changement total na Wala vie kama na yo. mabadiliko ya kweli Soki maisha. Yesu atouche Kama yo. Yesu anakugusa, Atabaliaki yo. hata bali kukula Okosekwa. utafufuka. Atabakunda yo Hata bali deja. kuzika zamani. Physiquement Hata omona mkimwili aonekane tena. spirituellement sokufa. Na hata mbumutu Yesu atushe kaka yo. Yesu akubambe Vie pata. ezokota. Maisha kunaingia. déclarer lelo. Nasema leo Eloko nyonso ekufa na kitu vie na kinachokufa yo. maisha yako Etelema au nom de isimame Jésus. mjina la Yesu Kristo. Nyonso ekufa. Yote ilikufa Etelema au nom de isimame Jésus. mjina la Yesu. Yesu azotelemisa ngo. Yesu kuna shimama cha Azopesa ngo na maboko na yo. anakupatia mikono Yesu yako. ayebisi bango. Yesu anawaambia Kopesa mwana ipa mama na ye. mbele mtoto mumrudishie mama yake. Bona mwana Jésus. Juu hata Bona mtoto mwana wa Yain. hata mtoto wa Yairi, hata mtoto wa Yesu fala telemisa fu. Yesu alipenda asimamishe Yesu kundi. fala toucher cercueil. Yesu alipendeza bambe Yesu sanduku. fala telemisa mwana Yesu telema. alipenda asimamishe Yesu kundi. apesa ye pa mama na ye. Yesu amrudishe kwa mama C'est pour te yake. dire que Yesu kukwambia Yesu Kristo Yesu Kristo aza vie. eko uzima. Nyonso ezalaki ya yo. Yote ilikuwa yako. Ezalaki détruite par les Ile ennemis. inarabisha kwa adui. Yesu asimba ngo na Yesu poko ya yo. aibambe magharibi ya leo. Atelalaki. Hata ilikuwa shalala. Etelema au nom de Isimame Jésus mjina la Christ. Yesu Kristo. Nyonso ebembaki. Yote Na inarabika. sante na yo. Kwa afya Batu ya yako. mokili Kwa babebisaki. dunia inarabisha. Yesu atelemisa Yesu mbele yo. aisimamishe Au leo. nom de Jésus Mjina la Christ. Yesu Kristo Nazareti. Yesu apesi mwana epa mama na Yesu ye. anapeleka mtoto kwa mama Yesu yake. enemi abotolaki yo. Ile yote adui Yesu alikunyang'anya. azakuarashia ngo. Yesu kuna Azopesa ngo na maboko na yo. kurudisha mu mikono Na yako. kombo na Yesu Mjina la Yesu Kristo. Nini yango ezangaki? Nini ulipusa? Nini yango babotola Nini yo? bariba? Chasse à mariage. Na hata bahati ya Chasse à ndoa. commerce. Bahati ya biashara. Chasse à musala. Bahati ya kazi. Santé. Hata afya. Nini oyo enemi Kitu abotolaki gani yo? adui alinyang'anya? Lelo Yesu Leo Yesu azotelemisa. yuko nasimamisha. Azobotola yango. Yuko na inyang'anya. Apesa ngo na maboko na yo. Anaipacha mu mikono yako. Ekokisama mpono na kombo na Itimizike Yesu. juu yako mjina la Yesu Kristo. Kaka ndenge asalaki. Mpaka vile Na alifanya. veuve ya Naïn. Na hata msichana wa Aza Naina. capable. Yuko na mamlaka. Asala ngo mpo na mutu moko Aitimize lelo. juu ya mtu mmoja Aza leo. capable. Yuko na mamlaka. Achanger. Aibadilishe. Identité ya mutu moko lelo. Hata njia ya mtu mmoja. Jésus est capable. Yesu eko na Eloko mamlaka. moko te. Hakuna hata kitu moja Kiko échappé na contrôle itawezi ya Nzambe. kupita hata mwongozaji wa Mutu Mungu. moko azomona lobi ngai. Mtu mwana anaangalia anasema Vie mie esili. maisha Na namalizika. sina luki ndenge nyonso. Nitafuta namna yote. Bayebisi nga sala boye na Baniambia sala. nifanye mimi nafanya. Basacrifice nyonso Matoaji nazosala. yote niko nafanya. Rien ne marche dans ma vie. Hakuna kitu inatembea Mais maisha ni lakini mwangu. hivi soko. Nafaa kuambia ya Oza na kwamba virage. kuna kwa Yesu aza na ville. Yesu kwa Azo mtawi. yapo na
na tina nayo. anakuwa kuhusu Yesu akendeki musika. Yesu alienda mbali. Lazaro moninga na ya kufi. Lazaro anafika na fariki. Batu baeko yebisa Yesu. Batu wanakumwambia Yesu. Balobi. Banasema muto yo lingaka. Moto napendaka. Akufi. Anakufa. Maria. Akati na yebake Yesu aza resurrection. Ndani mwaka aliyosema Yesu ni ufufuko. Marthe. Lakini Martha azalaka na Yesu te. Anakuwa na Yesu. Anakuwa yaka na église. Anakuwa kanisani. Azo yaka po prier. Anakuwa tujua ombe. Azo kanisa makamba mokili. Lakini anafikiria mambo ya dunia. Nakolesa bana na ngandenge nini. Tarisha watoto wangu namna gani? Nakotangisa bana na ngandenge nini. Tafundisha namna gani? Azana occupation ebele la mutu na yeye. Anakuwa mambo ya mingi mmoja. Yesu asistale na vie na Yesu. Namna Yesu kale maisha yake haina. Sio kidogo mukeye. Kama kitu kidogo inakuja. Akoni a désespérer. Anaona apocha tumaini. Kwa Marthe. Marthe mona kipona Lazaro. Marthe anasema Lazaro kunaisha. Mais Marie. Lakini Maria. Alibaki ke mutoyo. Alijasema huyu mtu. Anazalaka toujours na sama kolona. Bila kwa hapa kwa miguu yake. Kaka oya lobaka. Na yake anasemaka. Ngana adoraka etangu nyonso. Bila mabudoka masiku yote. Mtu anaibisa kinga hii. Wewe mtu ananiambia. Aza resurrection. Anakuwa ufufuko. Na za sûr. Na kwa hakikisho. Yesu akobikisa ndiko. Yesu atafufuna ndugu yangu. C'est pourquoi na ngine hizo. Kwa napenda nikwambie. Reconnaissance na vie. Na hata utambulivu maisha. Tombola kama mtu. Inatoshaka mtu. Soki nzamba sali obola. Kama Mungu anakutendea mema. Zala reconnaissance. Kuya na utambulivu. Reconnaissance. Na utambulivu. Eza même fungola. Inakuwa tafungulo. Wewe fungola kana tenene. Inafungula kama mugiza. Parce que quand oza reconnaissance. Wakati unakuwa na ile utambulivu mbele ya Mungu. Si problème. Unabeba mambo. Unamwambia Mungu nifikirie. Zamba zala ka ingrate. Mungu siku yake mtu asipo utambulivu. Zamba za très reconnaissant. Mungu anakuwa na utambulivu kwa dhambi. Yesu biso to sala. Mambo yote toka tunamfanisia. Zamba zala ka toujours. Mungu anakuwa kapaka. Reconnaissant. Na utambulivu. Yabo asenga kabisa ko. Kama natuombaga ya kwamba. Zala toujours na reconnaissance. Na sisi tukapo na utambulivu. Yabo na lepreux wana. Tumeona hata mtu wa Bukoma. Na hata Simoni mtu wa Bukoma. Yesu a purifié. Yesu alimtakasa. Abengi Yesu ayakolia na ndani. Anamuita Yesu kule nyumbani. Ezeza mtu asuka parce que il etikala kikaka 6 jours. Ilikuwa mtu ambaye alibaki tu masiku 6. Jésus azala livré. Juu Yesu bampeleke. Aliaki na ndaku ya mutoyo. Alikula mnyumba ule. Selon la loi. Kupitia sheria. Na hata ule wa Bukoma. Azali mtu aza impie. Anakuwa mtu wa uchafu. Mais Yesu akota kina ndaku. Lakini Yesu aliingia mnyumba yake. Yesu aliaki na ndaku. Yesu alikula mnyumba yake. Biblia zoe bisabiso. Inatuambia. Soki totangi na mokanda ya Mark. Tukasoma kitabu ya Marko. Chapitre 14. Sura yake ya 14. Tobani na 3e verset. Tutaanza pa mstari ya 3. Marc chapitre 14, nous commençons par le 3e verset au nom de Jésus-Christ. Amen. Comme Jésus était à Béthanie, dans la maison de Simon le lépreux, une femme entra pendant qu'il se trouvait à table. Elle tenait un vase d'albâtre qui renfermait un parfum de nard pur de grand prix. Et ayant rempli la vase, elle répandit le parfum sur la tête de Jésus. Quelques-uns exprimèrent entre eux leur indignation. À quoi bon perdre ces parfums? On aurait pu le vendre plus de 300 deniers et les donner aux pauvres. Et s'irriter contre cette femme. Mais Jésus dit, laissez-la. Pourquoi lui faites-vous de la peine? Elle a fait une bonne action à mon égard. Amen. Car vous avez toujours les pauvres avec vous. Et vous pouvez leur faire du bien quand vous voulez. Mais vous ne m'avez pas toujours. Amen. Elle a fait cela. Elle a fait ce qu'elle a pu. Et elle d'avance embaumer mon corps pour le sépulture. Amen. Je vous l'ai dit en vérité. Partout où la bonne nouvelle sera prêchée. Dans le monde entier. En racontant aussi en mémoire de cette femme ce qu'elle a fait. Amen. Amen. Jésus. Yesu Kristo anakuwa na utambulifu. Pourquoi biso bato mokili? Joni si watu wa dunia toboki kozala reconnaissant. Hatuna na utambulifu mbele ya Mungu. Malgré zo souffrir. Ingawa unateseka. Zo respirer. Lakini unapumzika. Ko respirer za grâce. Na kupumzika inakuwa neema. Grâce pesa melio. Na neema inakupewa. Bato bele bazo luka grâce wana. Bato wanatafuta neema. Me bazo zwate. Lakini hawaipati. Me yo Nzambe a visiter yo. Lakini Mungu anakupekua. Nzambe pesio vie. Mungu anapatia uzima. Uko kozala reconnaissant. Joni utapusa kutambulisha. Envers Nzambe wasungio. Mbele ya Mungu anakusaidia. Envers Nzambe wasalobola. Mbele ya Mungu anakufanyia mema. Eloko mwasi wana salati. Kile kitu mwanamke alifanya. C'était une forte adoration. Ilikuwa maabudu kabambi. Adoration esalemaka na trône de l'agneau. Na hata ile maabudu yafanyika kukiti cha mwana kondoo. Soki nazotanga livre Apocalypse. Tukasoma hata kitabu ya chapitre 8. Sura yake ya 8. Na 3e na bani na 3e jusqu'à 4e verset. Anza mstari ya 3.
Bible lobby, vinatuambia un autre ange na malaika mwingine vient et il s'étend sur l'autel. anakuya anekala pa madhabahu, Et il y a un accessoire d'or. anakwata na kikombe cha madasi, On lui donna beaucoup de parfums banampatia manukato mengi, qu'il a offrit akaitoa avec les prières na maombi de tous les saints ya watakatifu sur wote l'autel d'or pa qui madhabahu est devant le trône. ile inakuya tena mbele ya La kiti cha fumée enzi, de parfum na hata ile moshi ya monta manukato avec les prières inapanda pamoja na maombi des saints ya watakatifu de la main de l'ange devant Dieu. na malaika ya Mungu mbele ya Mungu. Mwasi wana Na ule mwanamke asalaki adoration alifanya maabudu oyo ezali na trône ya agneau. ile inakuya pakiti ya enzi ya Jésus l'agneau mwanakondoo. de Dieu Yesu Kristu qui anakuya ôte les mwanakondoo, péchés du monde. anatosha hata dhambi za Mwasi wana dunia. Bible lobi Mwanamke, Biblia inasema azwaki amonaki valeur te. asikone bei, Peut-être parfum nanda azalaki donka na ndako. na eti ile malasi ndio alikuwa Po anayo bazoloba maisha yake atalingi mjumba naona yake. opesa nzambe. Anasema hata kitu gani nitampatia Mungu. Ndeko na ngai Ndugu yangu akufaki alifariki, vile mobimba tauni yote mzima basekaki biso. balitucheka, Mais azongisi ndeko na ngai na vie. lakini anarudisha ndugu yangu mzima. Ifo nazala reconnaissance. Inapendeza alikuwa na utambulifu mbele yake, azibiloko motuya anabeba vitu vya bei, aye kopasola ngo na makolo ya anakuwa Yesu. kuipasula hata miguu Azwi ya Yesu, suki na ye anabeba nywele suki yake, eza valeur. nywele inakuwa bei, Suki oyo basi bamindele bamonaka yango na valeur. na ile nywele basiku balionaka na Bible bei. elobi akomi kopangusa nango makolo ya Biblia Yesu inasema pangusa Kristo. miguu ya Yesu Aza Kristo, koadore Nzambe. anamwabudu Mungu. Alobi yondo bongi na Anasema lokumu, wewe unastahili yondo sifa, bongi na honneur pe na unastahili na gloire, kavumu na utukufu, yondo bongi na wewe nyonso. unastahili na vitu vyote Nazokumiso lelo na kusifu parce que leo. yo longola ndeko na nga na Kwani kufa. ulitosha ndugu yangu Mungu Lelo ndeko mauti. na nga aza na bomo. Leo ndugu yangu anakuwa Naza na mzima, eloko akopesa yo sina kitu te. ya kupatia. Babi azalaki kopleure Basima alikuwa analia, maya misu maya macho, maya machozi, aza koprie eko naomba, aza koadore Nzambe. eko naabudu Mungu, Azalaki très reconnaissante. alikuwa na utambulifu. Yesu amonaki kati ya motema na ye. Yesu leo ndani ya moyo Même wake. si Judas azalaki à côté, Hata Yuda alikuwa pembeni. Judas azingaki interdire mwasi wana Yuda alifia kataza ule mtu selon la loi kupitia sheria, ya bango kuna bajuif. ile sheria ya Wayuda. Mwasi azalaki na droit te Mwanamke asikuwa na ile ya stahili kopusa place oyo ya mobali asogee azalaki. pale mwanaume Mais Yesu yuko. Kristo Lakini Yesu tango Kristo ayaki wakati alikuya apendaki mwasi pembeni na ye. alikokota mwanamke pembeni Apotre na yake. Yesu moko te Hakuna hata mtume wa Yesu asimba makolo na Yesu. alibamba miguu ya Yesu. Mais mwasi wana Ule mwanamke asimbaki makolo ya alibamba Yesu. miguu ya Tango Yesu. nazomona mwasi, Wakati mnaona mwanamke, nazomona eglise, mnaona kanisa, tango toza koadore wakati tunabudu Mungu, tozofukama na se tukuna makolo ya Yesu magoti ya miguu ya Yesu Kristo, tozotombola bonzambe na ye. tukunanyanyua bumungu Yesu kwake. azopesa biso Yesu solution. anatupatia C'est jibu. pourquoi Yesu alobi Ndio kwa maana Yesu anasema, makambo mwasi wana sali ile mama ule mwanamke partout anafanya évangile bafasi yote kozala prêcher injili itapewa. ifo makambo wana Inapendeza ile mama ule mwanamke elobamaka baisemezee. biso mpe lelo Na si leo tozoloba eloko mwasi wana asalaki tunasema kile kitu mwanamke alifanya tozoloka valeur na kitu cha bei pasola anabeba yango na makolo ya Yesu. anaipasira kwa miguu ya Yesu. Toza mpe na bajida na bandako Tunakuwa na Bayuda mu na manyumba bafamille mu majamaa, jida azangaka te Bayuda bapusaki, olingi osala eloko moko ya unataka malamu kufanya kitu kizuri apekisi yo anakataza. olobi nakende na eglize Nafanya kukanisa azwa te eloko ya valeur napesa kitu cha Nzambe bei nipatie alobi Mungu. eloko okopesa ngo Anasema Nzambe tunapatia Mungu. ozovimbisa libumu ya Unakuwa bapaster unavimbisha mtumba wa soki pastor. ozwi eloko ano teke okosala commerce Kitu unakiusa utafuta biashara. soki Nzambe atie na kati na Kama yo Mungu anaweka kitu ndani sala mwako, eloko tel fanya kitu fulani, odevie yango unatoka mwile ezalaka njia, échec itakuwa kushinda. jamais koresi Kamwe hautawezaka. soki Nzambe atie na motema Kama na Mungu yo anaweka moyo pesa wako, eloko boye peleka kitu mpona fulani Nzambe juu ya olobi Mungu. te ifo na multiplier Unasema yango napenda mpaka ezalaka nizilishe. toujours échec Inakuwa mpaka kushinda. biso mpe toza na bajida na Shida bandako shida wana Bayuda mu olingi manyumba. osala makambo ya malamu Unapofanya mambo ya aza mizuri, koampeshe yo eko na toujours kuzuru. keba na moto apeshaka yo Keba na yule mtu anakuwa na ntango kuzuru. oza na ide ya malamu Wakati osala anakuwa na akili mzuri ya kufanya, aza jida anakuwa jida Yuda. azalaki na esprit ya Yuda sorcellerie alikuwa na ile pepo parce ya que na kati kuloji na motema na ye ndani ya moyo asi wake. atekaki de ya Yesu Alikuwa anamuzisha Yesu asi zamani. atekaki Yesu Alimuzisha Yesu mpona zamani. lokoso ya Juu mbongo ya tamaa ya fedha. lokoso ya mbongo Tamaa ya ememaka fedha mutu na sorcellerie inapelekaka mtu parce que mubuloji. mutu asengaka Yule mtu sengaka anaombaka mutu ombaka. alingaka eloko nyonso ezala Ule mtu ye anapenda hapa vitu vyote vikwe nasuka vyake. bosimbaki Kumwisho atabamba na dawa. aluki amoni te Anatafuta akenzela shipate. mokuse na Anenda njia mfupi ya yango dawa. zomona vie ya bato Chokona ebele maisha ya batu bamingi eza détruite inalabika.
malaika à cause ya esprit juu ya ile pepo ya Juda. ya Yuda. Tozana bato ebele Tunakuwa na watu wengi basi bateka yo deja na basafundishaka zamani mchama, bateka yo pa ba sorcier banafundisha kwa parce que mlozi, Juda kwani Yuda azalaki oncle ya Jésus alikuwa mchomba wa Yesu, asa teki ye deja alikuzisha Yesu epa ba sacrificateur hata kupitia bakuhani. ba famille na biso moko Jamaa yetu penyewe bateka biso epa ba sorcier banatuzishaka kwa alobi balozi, aza na mbongo banasema iko na makuta, ekanga mbongo na mkafunge makuta yake, pese maladi mpatie magonjwa, toujours inatokaka na paka famille na biso ndani ya machama yetu. Yesu abanda koyebisa Kama Yesu biso alikuwa anatuambia vous aurez des ennemis, mutakuya na badui les gens zenu de vos propres mpaka maisons. batu wa mchama yenu anabari mpaka ndani Ko mutu asimba yo Juu mutu akubambe. il faut asimba na kati Inapendeza bambe mpaka parce que ndani. mutu azolivre yo yule mtu anakuwa eza toa na ye même sang. mnakuwa na damu moja. Yesu Yesu Judas hata Yuda azalaki oncle ne propre alikuwa mjomba yake, na lokoso ya mbongo tamaa ya fedha alivraki Jésus, alimuzisha même Yesu. si Jésus ekomamaki ke akufa ataka na ntikasa Yesu le panza kufe bazolakisa biso banatutambulisha azoteya biso makambo ebele banatomea mambo ya mingi motema sana, ya mutu moyo wa mtu nzambe ndayebaka Mungu ndio anaiwaka. badisiple bazalaki ebele me ye Juda atelemaki Yesu mpona Yuda koloba simama pourkui mwasi Juu ya wana kusema ni mwanamke azwi biloko ya anafanya valer vitu vya bei, apanzi yango kaka boye anaipasula tu metona bure, toteka yango pia tunaiuzisha topesa bapauvre tu, tumecheba bapauvre mashikini basepela mashikini bafurahiwe bapauvre nayo masikini. Yesu Yesu atalaka motema, Yesu anangalaka Yesu moyo, ayebisi ye Yesu anamwambia ozalaka na bapauvre unakalala na masikini masiku yote hapa, ozoleka okutani na bapauvre unapita unakutana na masikini me bopesaka bango abapachi yake. lelo mwasi oyo aye kosala Leo mwanamke alikuwa anafanya makambo ya mituya mambo ya bei ya faida. mwasi oyo Huyu mwanamke ayende anakuya njoo kopakolanga malasi kulipakala ile manukato, ayaki nde kwambome Yesu anakuya njoo achunge tena mwili ya Yesu ya kufa juu ya kufa ntango kwake. Yesu akufaki Wakati Yesu alifariki, alobi mokonzi na ngai banasema hata mfalme azala na wangu sola pourriture te asikuwe na ile harufu ya soki kunuka. akufi Kama anafariki apesa toujours parfum atoshe paka ya harufu bonne odeur ya manukato ezalaki vizuri. malasi ya suka Ilikuwa marasi ya mwisho, mwasi wana ile mwanamke ayaki ule kopakola yango na alikuwa makolo ya kupaka Yesu miguu ya Yesu. yango tomoni ntango Yesu Tunaona akufi wakati Yesu alifufuka ye lisusu anakuwa tena bazwi malasi mpo bakende banabeba tena malasi cho baende. ezalaki déjà trop tard Ilikuwa parce zamani, que malasi apesaki kwani Yesu ile malasi alipatia jour avant la siku mort ya de sita Jésus. mbele ya kifo cha malasi Yesu. wana epesaki déjà Ile manukato ilitosha odeur. harufu malasi mzuri, wana déjà ile manukato ekokaki mpo na vie ya Yesu ilitosha katika maisha ya Yesu. yayebisa yo Na tena nikwambia ya vie kwamba na yo ezala parfum maisha yako ikuwe manukato, esika nyonso ezotambola mafasi tunatembea esaka solo parfum utosha harufu ya parfum oyo manukato, ezokende ile manukato kunaenda ezosekelisa motema nzambe kunafurahisha moyo wa parfum Mungu, oyo ezokende ile manukato kunaenda ezolikelo mosala unakutafutia kazi, parfum oyo ezokende ile manukato inaenda ezokeso bakontak inakupatia parce que makonta bonne odeur juu harufu mwema etukaka mutu nyonso inatumaka mtu ayoka wote solo euti wapi atafute ile harufu inatoka solo wapi, nasoka euti ile harufu wapi inasikia inatokea lelo nzambe wapi. apeso Leo Mungu parfum de apatie bonne odeur manukato harufu esika njema, nyonso ezotambola mafasi tunatembea ayokaka sola malasi basikie harufu ya solo manukato, yakufa te aisikie harufu ya parce que balobaki mauti. Kwa lazare balisema Lazaro azolumba eti deja anatosha lelo harufu. nalingi nalumbisa yo Nikwambia sola Yesu Kristo uko na harufu ya Yesu sola Kristo, Yesu acha harufu ya Yesu ekota na vi na yo iende na maisha yako, ekota na finance na iende yo makuta yako, esika nyonso nafasi yote utaanza tembea, sola Yesu harufu ya Kristo Yesu Kristo ezala kolokalize ianza esika kukutafuta, nyonso ozoluka nafasi yote mosala unatafuta kazi, ata balobi esili hata balisema inamalizika, yo soki ekomi wewe kama solo unafika na yo atiraka toujours batu ili harufu ya kwanza tutaanza kuokota paka batu nyonso ekufaki na vi na yo yote kwa maishani mwako esekwa lelo no ifufuke leo mjina la Yesu Kristo. nyonso bandaki koluka Yote ulikuwa unatafuta ozalaki kozwa te uko hapana hapana lelo Yesu hapana. apeso na kombo na Yesu Yesu akupatie Kristo mjina la Yesu Kristo. Yesu asekwisa Yesu afufule sala na mutu moko lelo kazi ya mtu moja Yesu leo. asekwisa Yesu afufule mariage ya mutu moko ndoa ya lelo mtu moja Yesu leo. asekwisa Yesu afufule sante ya mutu moko afya ya lelo mtu moja Yesu leo. ekufaki na vi Yote na yo ilikufa maisha yako etelema lelo yote nakuwa nachoka leo, par le nom de Jésus isimame leo mjina la Yesu Kristo. soyez bénis au nom de Jésus. Ubarikiwe mjina la Yesu Kristo.